Donjons Enfer. Un donjon descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son neveu à chaud, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, des bras vengeurs efforcés y chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament. Et, comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait long mugissement. Scannarelle, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que Danlus, avec un doigt tremblant, montrait tous les morts errant sur le rivage, le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire, où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre soutenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros courbait sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir.